Sisimiut TV marlunngornermi februar 20-ani 2016 toqqaannartumik aallakaatitsinermut isiginnaarluarina. Una aallakaatitaq marlunngornerup ualiani pingasut qeqqaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatinneqartarpoq. Aallakaateqqinneqartarlunilu sisamanngornikkut unnukkut arfineq-pingasut qeqqa kiisalu tallimanngornikkut ullaakkut qulingiluaninngaanniit. Pisarnertullu aallakaatitsisutsinni pulaartoqassaagut. Sapaatiummat Sisimiuni innuttaasut Naalakkersuisuniit ataatsimiisinneqarput. Tassungalu tunngatillugu maanga pulaartoraarput Peqqissutsimut Nunat Avannarliit suleqatigiinnerannullu naalakkersuisoq Agathe Fontain Inuit Ataqatigiit tamassa. Agathe uterfigissavarput. Ataatsimiisitsineq tassa sapaatiummat ualikkut marlunninngaanniit tallimat qaangernera ilanngullugu ingerlanneqarpoq. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat siulliulluni sivisunerulaamik saqqummiivoq. Tamatumalu kingorna Naalakkersuisut tallimat assigiinngitsunik naalakkersuisoqarfeqartut taakkua minutsini tallimani aamma suliaqarfimminnut tunngasunik saqqummiisinneqarput. Tamatumalu kingorna uninngallatsiartoqareermat innuttaasut apeqquteqarput. Taavalu Naalakkersuisut aamma apeqqutinut akissuteqarlutik. Uani taakku sammineqarneri annertunerusumik samminagit Agathe Fontainip suliaqarfiinut tunngasut taakkua samminerussavagut, tassa aamma ilainik imaluunniit suleqataanik kollegainik pulaartoqalaarusukkaluaratta kisianni tassa ilai aallareersimagamik imaluunniit piffissami matumani aallartussaallutik. Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiit, tassa ataatsimiisitsinermi illit suliaqarfinnut tunngasut minutsit tallimat ingerlaneranni pingaarnersiupallalaarpatit piffissalerneqarsimagassi taama tassami saqqummiinissassinnut. Kisianni siulittaasuassi Kim Kielsenip oqarneratut tamassi naalakkersuisoqarfissinni suliassaqarsimaqaasi piffissami uani qinigaaffiusumi. Illillu Peqqissutsimut tunngasut qularnanngitsumik immaqa taakku suliaqarfiungaatsiarnerusimassapput taanna suliassaqarfik aamma annertummat. Saqqummiininni maluginiariga, suliassaqarfinni illit taakkua tassami pingaarnerutitasi suliarisimagasi ingammik pinaveersaartitsiniarnermut aamma tunngassuteqartut soorunalumi aamma napparsimasunut attuumassuteqartut. Illit nammineq qanoq isumaqarpit, suut pingaarnerutissimavigit piffissami qaangiuttumi? Tassa soorunami soorlu peqqinnissaqarfiup iluani sulinitsinni akisussaaffiit agguataaqqapput, ila peqqinnissaqarfimmi aqutsisoqarpoq, tassani aqutsisut qaammatit tamaasa naapittarpakka, taavalu innuttaasunut soorlu apuukkumasat tassanuku ingerlateqqittarlugit. Suleqatigiittussaavugut qanimut, kisianni taakkua namminneq aqutsinermut tunngasut sinerissami peqqinnissaqarfiit aqutsinneqarneranut taakku suliaqartuarput. Taava politikkikkut aalajangigassani uani taakkua aqutsisoqarfiit eqqarsaatigalugit soorlu finanslovilerigaangatta taakkuninngaanniit kissaatigisimasat aningaasaligassat, tassa taakkuusarput uanga ilungersuutigisartakkakka ukua anguniakkat eqqarsaatigalugit. Soorlu ikkunnitsinni 16-imi pingajussaaneernissaanut aningaasanut inatsisissap ilungersuullugit tassani meeqqanut immikkoortoqarsaanaminngaanniit pilersinneqarnissaa, aningaasalerneqarnissaa, taanna ilungersuutigivarput iluatsillugulu. Tassa imaakkami afdelingimi tassani meeqqat immikkoortoqarfeqannginnami nammineq. Kisianni aamma soorlu kræfteqartullu, uummalluttullu sanileriiaallutik pigami taanna pitsaasuunnginnami. Taamaammat taanna aningaasalerneqarpoq. Taava ullumikkut uummalluttut immikkoortortaqarfiat atuleqqammerpoq. Taanna aamma pisariaqavissimavoq. Immikkut aamma passutaassaagamik, immikkut ittunik ilinniarsimasunik sulisoqartussaalluni, taamaakkami qujanartorujussuuvoq taassuma iluatsissimaneranut. Taakku aningaasanut inatsimmi allanik aamma pissarsivugut, soorlu psykologinik atorfinnik aamma aningaasanik pissarsigatta, AIDS-imi aamma sulinermi imminut toqunnissamik, imaattoq. Eqqarsaateqartunut suliniutit tassuunakkut nukittorsarneqarlutik. Taava peqqinnissaqarfiup iluani aningaasanik atuinerput soorunami aqukkuminaatsorujussuuvoq aningaasartuutit nakorsaatinut taavalu aallarlutik katsorsartikkiartortunik atortakkagut soorunami nikerartarami inuit apeqqutaasarput qassit katsorsartikkiartornerlugit. Immikkut ittumik 18-imik aningaasanik 20 millioninik ilaneqarnerit taakkua soorunami ulluinnarni ingerlatsiniarnerminni pisariaqartivikkamikkit taakkua aamma pissarsinerit aamma qujanartorujussuupput. Taamaakkami aningaasanut pissarsinissaq taanna imminut unamminarpoq. Taassuma saniatigut ulluinnarni sulinerit soorunami. Pinaveersaartitsinermi sulineq taanna pingaartillugu ingerlappara isumaqarama aamma tassanerpiaasoq peqqinnissaqarfiup iluani aningaasanik sipaassagutta, sipaarfigisinnaasatsinnik nassaassagutta tassaniippoq. Pissutigalugu katsorsartinnermi passunneqartussani pisariaqartitagut amerligaluttuinnartut. Taavalu soorunami tunisiinnarneq ajoratta kissaatigut tamaasa. Taassuma iluani suliniarnitsinni nassaariniartarpoq. Taamaakkami pinaveersaartitsinermi sulineq pingaartittorujussuuara. Innuttaasut apeqquteqarneranni nappaassuarmut tunngasumik soorunami apeqquteqartoqarpoq. Siorna aamma oqallinnerni eqqartorneqarmat soorlu immaqa akileraartarnikkut aningaasanik tassunga atorneqarsinnaasunik immikkoortitsisoqartarsinnaanera periarfissatut immaqa aqqutissiuunneqarsinnaasorineqartarmat taamanikkut oqallittuniit. Kisianni aamma illit Savalimmiormiut aaqqissueriaasia taanna paasisassarsiorfiginiarlugu angalassamaarnikuugavit. Ataatsimiititsinermi Taseralimmi kisianni tassa siulittaasup oqaatigivaa taamanikkut Savalimmiunut apuutinngitsoorsimasusi silarlussiorlusi imaluunniit sila peqqutaasimannguatsiarpoq. Taamaalillusi tikinngitsoorlugit taavalu taakku paasisassarsiorfiginissaat qanimut iluatsinngitsuulaarlugit. Kisianni tappikani Taseralimmi oqaaseqaravit oqaatigivat tassami tikillugit qanimut oqaloqatiginngikkaluarlugit kisianni paasisaqarfigisimallugit. Immaqa nammineq oqaluttualaarsinnaava suunuku paasigitit taanna Savalimmiormiut nappaassuarmut akiuiniarnerminni aaqqissuussimanerat. Tassa Savalimmiormiut innuttaasuninngaanniit taanna kissaatigineqarami, taava siunnersuutigineqarami Savalimmiormiut aaqqissuussisimanerat uagut aamma taamaaliorsinnaannginnersugut skatteerutimi ilaanninngaanniit ilaqutaasut ingerlaqateqartillugit. Tassa taannarpiaq misissorparput. Aamma misissuinitsinni assigiinngissuserput ersarissorujussuanngorpoq. Aamma Savalimmiormiut sygesikringsbevisimik peqaramik qaammammut nammineq aamma akiliutigisartagami annertunngikkaluartoq kisianni tamarmik inuit akiliisussaallutik. Nammineq akilertagaat. Akilertagaat. Taavalu aamma ilaatigut paasisakka malillugit ilaatigut aamma soorlu nakorsaatit nammineq aamma akiligaqartarlutik. Taava Savalimmiormiunut oqinnerusoq uaniippoq aamma Savalimmiormiut Danmarkimi qaninivararsuugamik. Aallartittagaat patienthotelerissaminnut, uagut patienthotelitta eqqannguaniittumik. Soorlu ilaqutaasut ilaasimappat. Taava tassa naatsorsuutigisarpaat taanna ilaqutaasut aamma ikiuuttussatut, tapersersuisussatut soorunami aamma, tassami naatsorsuutigineqartartoq. Taavalu kisianni soorlu sivisunerusumik uninngasussaagaangata Savalimmiormiunut billetsit ima kikitsigaat angerlarteqqaartarsinnaallugit. Taamaalillutillu soorlu ullut 14 utaqqisussaassimappata tulliani immaqa kiimortinnissamut qinngortartinnissamulluunniit taava angerlariarlutik utaqqeriarlutik tikeqqiinnartarlutik. Tamakkortaa allaanerussutaa ersaripput. Kisianni soorunami taanna taakkua periusiat isiginiarparput. Uagullu qanoq iliorsinnaanitsinnut skatteprocenti akileraarut ataatsimik qaffallugu imaluunniit naammappaa uanga naatsorsuisarnerit siulliit tunniunneqartartut ukiut arlallit siornatigut takusinnaallugit procenti ataasiinnaq immaqa naammassanngitsoq. Taamaammat ilumut taanna aqqutaassavaa. Taamaammat paasiniarlugu taavalu SIK aamma naapeqatigiinnikullugu Socialfondiannut aaqqissuussinerat qanoq ittuusoq aamma paasereerlugu assorsuaq taakkua torrallassimagamikku Socialfondimi qanoq ilaasortaat tassunga ilaasortaaguni akiliunneqarlutik ilaqutartik ilagisarpaat allaat ukiup affaa akiliunneqarlutik hotelimiinneri, busserneri, tamakku ila akiliunneqartarlutik. Taava uagut soqutigivara taassuma kingorna misissornissaa kattuffiit assigiinngitsut qanoq inissisimappat nunatsinni. Kattuffiit ilaasortaminnut napparsimasooraangata qanoq aaqqissuussanik peqarpat. Tassa massakkut taanna misissortitarpoq taassuma kingorna SIK ataatsimeeqatigereerlugu. assingusumilluunniit taama iliorsinnaanersugut. Taava aamma kommuni ataqatigiissaarissat ataatsimiinneranni borgmesteri aperivakka soqutiginnissinnaanersut kommuni siusinaarlugit pensionisiallit, utoqqalinersiallit, suliffissaaleqisut. Taakku aamma arlaatigut ilanngullugit suliaqarsinnaassagutta taakku ila kommunimimmi qinnuteqaqattaartarmaat ilaat itigartarlutik ilaa kommuni akuersisut ilaa sunngitsoortut taanna nalaattagaa aamma tusartuartarakkit. Taamaammat tassa qaammatip tulliani saqqummiutissamaat tassani assiliaq ersarississaaq nunatsinni aaqqissuussaanerit qanoq ittuuppat, kattuffiit suut qanoq ittunik peqarpat, taava sunaana amigaatigigipput. Taava qanoq iliorsinnaavugut, skatteprocenti qaffassavarpugut, imaluunniit allatut SIK soorlu fondianut periuseqarpoq imaattunik akissarsiamik ilaannik 0,1 procentiminngaanniit 0,5 procent tungaanut iluanni akileeqataanikkut taanna aningaasaateqarfitsik immerpaat. Taava uagut taamaaliorsinnaavugut, tassa tamakkortaa soqutiginartut pissanganartullu tusassallugit. Tassa imaappoq savalimmiormiut aaqqissuussisimanerat imatut issuaqqissaanngikkaluarlugu kisianni qanoq iliorsimanerat isumassarsiorfigalugu taava nunatsinnut tassami pissutsinut naapertuussartumik taanna qanoq aaqqiisoqarsinnaanersoq taanna ujartorparsi. Arlaatigut piffissaliivisi una piffissaq angutinnagu aaqqiissutaasinnaasumik siunnerfeqartariaqartoq. Qaammatip tulliani taanna nalunaarusiaq annertugami misissugassaq kisianni qujanartumik immikkut sulisulullugu suliarivarput. Taassuma kingorna ersarississaaq sorleq toqqarneqaruni qanoq suliassaanersoq. Taamaakkami innuttaasut atugarisaat tassuunatigut pitsanngorsaaffeerusunnaqimmata uanga piaartumik suliarisinnaanera taanna aamma kissaatiginartittorujussuuara, paasereerutsigu qanoruna inissisimalluta. Kisianni tassa naatsumik oqaatigalugu nappaassuarmut tunngatillugu aallartitsisarnermut katsorsartitsiartortarnermut tamakkulu malitsigisaanni aningaasartuutinut assigiinngitsunut oqilisassutaasinnaasut tamakkua misissorneqarput. Suu, tassa siullermik alloriarneq siulleq imaalinnikuuarput ilaqutaasut soorlu namminerlu akilerlugu imaluunniit kommunimi akiliunneqarluni tikikkaangata peqqissartut inigisaanni akeqanngitsumik ilaanni najugaqartarput, lernikuupput, kisianni peqqissartunut una illuummat. Taava taakku anippata, taava aamma ilaqutaasut aneqataasartussaagamik allatut ajornartumik, taamaaliunngikkutta napparsimasut inissaarutissagatsigu tikittussaagaluartut katsorsartikkiartorlutik. Taava tamakku tamaasa soorunami ilanngullugit misissornissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassami assortorneqarsinnaannginnami qanoq ilaqutaasumik ilaqarneq nukittorsaataasartigisoq, iluaqutaasartigisoq, pisariaqartorlu taakkortaa. Kisianni ajornartorsiut ataaseq aaqqikkaangami alla puttuttarami. Taava uani ila illu taannaatillugu massakkut aamma amerlanerusumik ineeqqanik peqalersinnaaneq misissukkatsinnut aamma ilaavoq. Kisianni taava ineeqqanilluunniit ilasoqaraluarpat tikittartut amerlippata taava illu ulikkaartuaannaqqalertussaagami. Taamaammat aamma sumiinnissaat aamma tamakkua ilanngullugit misissugassatsinnut ilaasussaapput. Hotelit nalinginnaasut atussavagut imaluunniit qanoq. Aamma ilaqutaasut tapersersuiartortut aggertut qanoq nammineersinnaatigipput, namminneq ila soorunami ukua sulisut napparsimasunut sammisuugamik napparsimasullu taakku sullittussaallugit. Taava saniatigut aamma allanik sullitassanik sullisseqataasussanik ilaartulissappata aamma ajornartorsiut allat puttuttussaavoq. Agathe, erniinnannguaq aallaartarlutit anisussaagavit ingerlaqqillutillu maanngaanniit, taavalu taanna qulit tassami piffissaliinikuugavit tungaanut tassa maaniilaarsinnaallutit. Taseralimmi aamma saqqummiunneqarpoq nunatsinni imigassamik atuinerujussuup pissutigisaanik aamma aningaasarpassuit, soorlu peqqinnissaqarfiup tungaannaanulluunniit atorneqartartut, tassa eqqaamanerlunngikkukku 300 millionit tungaanuunnguatsiarpoq taavasi ilaa. Soorlu atorneqartartut. Tassa ajornartorsiut aningaasat taama amerlatigippata ajornartorsiut annertoorujussuartut oqaatigisariaqarpa? Taamaappoq. Siorna nalunaarusiaq Inatsisartuni agguaanneqarpoq, tassani takuneqarsinnaavoq peqqinnissaqarfiup iluani, isumaginninnerup iluani taavalu sulinngitsoortarnerup iluani aningaasartuutit 316 millionit tungaanut ukiumut atortarigut. Aningaasarparpassuupput allanut atorsinnaagaluakkagut. Taamaammat Imigassamut ajornartorsiuteqarnerput, imigassartornerput appariartorneratigut iluarsiartunnginnami. Immikkut ittumik arlaatigut iliuuseqarfigisariaqaripput, taamaammat inatsisitigut aamma nutaakkut aallartittussatut iliuuseqarfigivarput. Tassuunakkut nunanut allanut sanillersuuttakkatsinnut inoqquttussisserput aallaavigalugu qaffasissorujussuugami. Taavalu kisianni assersuutigisinnaavara, Danmarki ila isiginiarneqartarpoq soorlu ajornartorsiuteqarpallaanngitsutut, taamaanngilaq Danmarkimi ukiumut 13 milliarder atortarpaat, katsorsaanernut imigassat kinguneranik ajornartorsiutinik aaqqiniarnermini. Taamaakkami nunani allani taanna aamma piuvoq. Iliuuseqarfigisariaqarparput. Kisianni tassa tamaltaalluta kivitseqatigiittariaqarpugut, inatsisiinnakkut aaqqinnavianngilarput aamma, siunissami generationi nutaat allaanerusumik imeriaaseqarnissaanut pisariaqartitsivugut. Imigassamut tunngaannarunanngilaq aamma oqaatigineqarmat ila ikiaroornartumik atuineq aamma tamatumunnga aningaasartuuteqarnerunermut peqqutaaqataalluinnarpoq. Taamaalluinnarpoq. Aamma taamaammat massakkut Manu Hashimut tunngasoq qanittukkut saqqummissaaq, tassunga tunngasoq qanoq imaat naartusut soorlu ikiaroortannginnissaanit imigassartunnginnissaanut aamma kaammattuineq aamma tullinnguuttussaavoq. Tassuunakkut qaammarsaaneq annertooq ingerlapparput, innuttaasut soorunami qaammarsarneqarnimikkut soorlu naartunerminni atuinnginnissaminnik paasitinneqassapput, meeqqamullu qanoq sunniuttarnera annertutigisumik sunniussinnaanera takutitsisinnaallugu. Piffissami qaangiuttumi aammalumi siorna taanna imigassami imaluunniit allanik angajoqqaarniutinik atuinermut akiuiniarnermi pinaveersaartitsiniarnermilu ilaatigut soorlu inatsisinik sukaterineq taanna illit tassami tunginnut sammitillugu oqallisigineqartorujussuusimavoq inuit aperalutik, ingammik soorlu aamma internetsimi inuit oqallittarfiini naapittarfiini ila aperalutik sooruna killilersuisoqassasoq inersimasut immaqa nammineq akisussaaffigisassaralugu ila. Assersuutigiinnarlugu pisiniarfinni imigassat allallu tuniniarneqartut ila saqqumivallaannginnissaat tamakku eqqarsaatigalugu imaluunniit imerniartarfiit matoqqalaarnerusalernissaat nalliuttuni ila tamakkunani. Sooruna taama pisariaqalersimatigisoq taamatut killilersuinissaq? Tassa innersuussutigineqartut WHO-minngaanniit nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissami ataatsimiititaliarsuaq innersuussaqartarpoq pinaveersaartitsinermi sakkussaq suunuku sunniuteqarnerpaarpaasartut. Nunani assigiinngitsorpassuarni nunani 53-inik misissuissimapput tassungarpiaq tunngasunik. Taamalu innersuussutigivaat oqarlutik meeqqat inuusuttuaqqallu sunnerneqartarput. Sunnerneqarnerminnillu inersimasunngornermini sunnerneqarnertik taanna attattarpaat, taavalu misissuinerni aamma uppernarsakkanik erserpoq. Inuusuttuaraanerminni imerneq ingerlakkaangamikku taakkuusartut aamma imerajuttuunermut qaninnerpaajusartut. Takutinneqarlugilu aatsaat 20 sinnerlugit atuilereersimagaangamik taakkua toqqissisimanarnerusumik ajunnginnerusumik atuisartut. Innersuussuteqartunik tamakkua uppernarsakkanik malitseqarput, taakkua tunngavigalugit inatsit sanaajulluni pinaveersaartitsinermi sunniuteqarnerpaatut. Killilersorneqartutut ila pisisinnaavugut ammasarfiit iluanni qanoq annertutigisumik killilersorneqarata. Taanna suli ingerlaannaq kisianni una reklame qanoq nukittutigineri ilisimavarput. Taamaammat una reklamerujussuartarpoq pisiniarfiillu nalunnginnamikku pisarisarluta. Tassarluinnarlu taannaavoq reklamemi sunnertippallaannginnissarput ingammik meeqqanut inuusuttuaqqanillu tassani siunertaalluni. Uanga upperilluinnarpara nammineq aamma imminut malugisarama reklameninngaanniit aamma tigusaritittarpugut tamatta annertoorujussuarmik. Tassa oqarnittut piffissaq killilaarnikuuvoq aallariartuliivikkavit. Kisianni una kingulliullugu apeqqutigilaarlara taamatut soorlu killilersuiniarnermi ila oqallinnermi akerliusoqangaatsiarpoq. Kisianni illuatungaanut mumikkaanni aamma tapersersuisuni taava naammattuisinnaasarpit? Ilaana, ilaana. Soorlu assersuinermut saaffiginnittut arlaqarput imerajuttunik oqartoq, naak qanoq iluartigissava, pisiniarfimmut iseraanni imerajuttuulluni imminnut unammisuulluni, aamma makkua pilerisaarutit anilerummat pinngitsoornagit saneqqutassakka, unamminartuusimavoq taakkununnga pisinaveersaarneq. Taava pisiniarlutik iserunik tamakkuninnga isigisaqanngikkunik toqqaannartumik qanoq iluartigaa. Tassa taamaattunik saqqummertoqartarpoq. Aamma killilersuinermik, iluaqutaannginnermik oqaraanni soorunami nassaarisassaavoq sukangavallaanngitsumik aamma qasungavallaanngitsumik. Uani akornanniittussaavoq nassaarisassarput uagutsinnut tulluartunaat. Islandimiunut iluaqutaasimappat, savalimmiormiunut iluaqutaasimappat, norskinut, svenskinut, taamatut killilersuinera iluaqutaasimavoq taakkuuppummi nunani avannarlerni Danmarkimi sanilliullugu appasinnerpaamik atuisut. Taamaakkami sunniuteqartarpoq, iluaqutaasarpoq, sooq kisianni nassaarisassavarput suatungaaniinnersoq. Qularnanngilaq eqqartorsinnaasagut suli arlaqaalukkaluaqaat kisianni aallariartuliukkuit apereqqinngikkallaannassavakkit. Qutsavigaatsigit aallakaatitsivinnguatsinnut pulaalaarsinnaagavit sulilluarnilu. Qujanarsuaq, qujanaq saaffiginngikkassi. Tassalu Agathe Fontain qutsavigeriarlugu pulaartussatta tullia erninnaq sammissavarput kisianni taassuma inginnissaata tungaanut 22 minutsit missaani sivisutigisumik Tilioq taama taaguutilik tassa innarluutillit illersuisoqarfiata allaffittaava ippassaq ammaanersiorneqartoq taanna sammissavarput akunniliutigilaartigu. Asasakka tamassi uummamik pisumik Tiliumut tikilluaritsi. Aggersinnaanisssi nuannaarutigivara, nuannaarutigalugulu allaffitta aqqutaa ilikkarassiuk. Maaniippugut, isertuaannarsinnaavusi. Nuannaarutigaara allaffik inissikkiartornera massakkut, taanna naammassilersoq aqqut takivoq, sivisusimavoq. Taavalu aamma eqqarsaatiginngisakka, sualuppassuit aamma aqqusaagassaat taakkua aamma qaangernialerpagut. Ilaannikkut qasusarpunga, annuttarpunga, naammagittarniarsarisarpunga. Kisianni erniinnarannguaq tamakkua qaangereersimassavagut oqarsinnaallutalu asuu. Kisianni suli inissitassaaqqat ingerlapput, qujanartumik kisianni Elisa februar qaammat tamaat ikiorpaanga. Nammineq kajumissutsinni atorlugu maaniippoq. Ikiuttorujussuuvoq tassami IT-lerisuullunga, pedeliullunga, atorfinitsitsisuullunga, HR-iullunga, suna tamaat, qaammatit kingulliit pingasut atorpakka. Taamaammat taamatut aggertarsinnaanera qujanartorujussuuvoq. Qilanaarutigisorujussuuara iluamik aallartinnissara. Aamma oqaatigereersinnaavara, assigiinngitsunnguanik sammisaqarlunga suli allaffissornikkut saniatigut. Marsip aallaqqaataani tikissaaq suleqatissarput Anna Ida. Anna Ida kandidatiuvoq, qanoq kalaallisut taaguuteqarpa, internationale udviklingsstudier og psykologi. Taassumalu suliassarivai aamma projektinut tunngasut, tassa suliassagut annertunerusumik qanoq qanoq ingerlateqqinnissai. Taava aprilip aallaqqaataani neriuppugut atorfinitsikkumaarlugu tusagassiuutitigut paasissutissiisinnaasoq. Tassa avammut attaveqaatissamik atorfinitsisinnaassalluta. Januaarip 29-aniilli tassa oqarnittut Elisa maanga isertalerpoq, suliluunniit akissarsitinneqanngilaq. Kisianni ulloqeqqaqatigiittarpugut, aamma mamakujuttunnguanik tunilaartarpara. Immitsinnullu aamma ikioqatigiittorujussuuniarluta sulivugut. Tassa neriuppugut atorfinitsinneqarsinnaasoq iluamik Elisa. Suliassagut annertunerusumik tusagaqarfigiumaarpasi. Pissanganartorujussuarnik eqqarsaateqarpugut. Kisianni massakkut inissippugut, allaffeqalerpugut, qarasaasiaqarpugut, tallimanngormallu aamma telefonitaarluta. Tassa iluarsiliivipput imatut oqaatigalugu ajorunnanngilaq. Naatsorsuutigivarput nuannarisorujussuanngussallugu maaniinnissarput. Tamassi tikilluaritsi. Tassa ullumikkut pisorpassuussapput aamma assorsuaq nuannaarutigivara maani Sisimiuni inuit taama amerlatigaluta katersuussinnaagatta ulloq taama immikkuullaritsigisoq atorlutigu. Immikkuullarissuseqassaaq siunissamilu aamma oqaluttuarisaanitsinnut immaqa malunnaatilimmik aamma sunniuteqartussaavoq nunatsinni inunnik innarluutilinnik sullissinermi. Taanna siullermik oqaatigerusuppara. Assut attortinnartutut uanga misigigakku ullumikkut ulloq atugassarput. Qaaqquneqarnera qujassutigaara Tiliumut, inuit innarluutillit illersuisuannut Kristinamut, massumallu allattoqarfiup, tassa illersuisoqarfiup ammaanersiornerani aamma taamatut ulappussimagassi qujanarujussuaq. Eqqaamavara qaammatialunnguit matuma siorna Sisimiuniinnissaa naalakkersuinikkut uanga aalajangiutereerlugu, sumiiffissarsiorlutigu illut tassaanik, massuma titartagartai takugatsigit assorsuaq tulluartutut nalileratsigit. Taamanikkullu tassa isernissaa assut qilanaarisimavara aamma qanorpiaq inissititerniarnersi takussallugu assut qilanaarisimavara. Nuanneqaaq. Qaamaq iserlugu nuanneq, neriuppunga siunissami isertussaasut tamarmik taamatut aamma misigisarumaartut, tikilluaqqusaasutut misiginaqaaq iserlugu. Massuma siunertaa soorunami inatsisitigut aalajangersagaavoq, Inatsisartut 2017-imi aalajangerput nunarput inuit innarluutillit illersuisortaassasoq, soorlu aamma meeqqat illersuisoqartugut. Uangalu upperilluinnarpara inuit pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit tamanna alloriarnerussasoq annertooq. Nalunngilarput nunani tamalaani inuit pisinnaatitaaffii eqquutsinniarneri qanoq artornartigisinnaanersoq, qanoq pisussaaffiliitiginersoq naalakkersuisunut, kommuninut, sullissisunut, inuiaqatigiinnullu tamarmut. Ilaatigullu nipituuliortussatsinnik atorfissaqartitsisarpugut. Ilaatigut atorfissaqartittarparput oqartoqassasoq una iliuuserisarsi imaluunniit pissutsit ukua qivialaarsigit immaqa allatut iliortariaqarpugut, ingammik pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit eqquutsitsinerusumik malinninnerusumillu suleriaaseqassagutta. Taannaavorlu soorunami Tiliup suliassaa, inuit innarluutillit aamma illersuisuata suliassaa. Neriuppungalu ukiuni aggersuni nipituuliornerit aammalu erseqqissuliornerit oqaaseqartarnerit soorunami inuit pineqartut qanigisaallu tamarmik qanimut suleqatigalugit ingerlanneqarumaartut. Atorfissaqartipparput Kalaallit Nunaanni. Illersuisoq oqaaseq aamma paatsoorneqassanngitsoq neriuppunga, tassami allatigut aamma suliassaqarfinni allani aamma illersuisoqarpoq. Neriuppunga illersuisoqalersimaneq isumaqassanngitsoq peqatigiiffippassuit kattuffippassuillu aamma maani najuuttut nipaarutissanngimmata. Tassami ilissi aamma ulluinnarni suliasi annertoreerput, aamma oqarsinnaavunga naalakkersuinikkut assersuutigalugu massakkut inuit innarluutillit tapersersorneqarnissaat pillugu inatsisip suliarinerani ilissiusimavoq uatsinnut aamma aqqutissiuusseqataalluinnarsimasut. Taamaammallu erseqqissumik oqaatigerusuppara illersuisortaaraluarluta ilissi aamma suli atorfissaqartinneqaqaasi. Oqallinnissat annertussamaassapput neriuppunga, aamma neriuppunga uani ininnguami uagut isersimasugut kisitta oqalliseqataassanngitsugut. Tassami inuit innarluutillit atugaanni kivitsinissaq kikkunnut tamanut suliassaavoq inuiaqatigiinni. Aamma suliassaqarfiit kommunillu akimorlugit, Naalakkersuisunut aamma suliassaqarfiit akimorlugit kivitassaavoq. Taamaammat neriuppunga suli siammasinnerusumik peqataaffigineqarumaartoq piffissami aggersumi. Naggataatigut oqaatigissavara Sisimiunut inissinnera eqqarsaatigalugu, nangaanngivissimagatta Naalakkersuisuni maani illersuisoqarfiup inissinnissaa aalajangiukkatsigu, sullissivissaq ualimut ammaanersiussavarput, pissassarfik. Aammalu allat peqatigisassasi maaniittalereersimagunarmata atii taaneqallattaasarput, sullissisuusoq pissassarfimmi aammalu inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinneersut. Maani ilissi ilisimasassinnik qaffassaaqatigiinnissarsi takorloorparput. Taamaammallu aamma Sisimiuni inuit innarluutillit pillugit suliniarnerit kommunimit erseqqittarsimammata, nalornisimanngivippugut maani inissinnera aamma iluatsilluassasoq. Taamaammat illoqarfimmut, illersuisoqarfimmut, illersuisumullu pilluaritsi. Pilluarta Kalaallit Nunaanni taamatut illersuisoqarfimmik ammaagatta illersuisortaarattalu. Qujanaq. Illersuisumut, illersuisoqarfimmullu pilluaritsi. Qujanaq. Imaalisarmata. Annukkatta. Pilluaritsi. Qujanaq. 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 Qujanarujussuaq. Maani Sisimiuni najugaqarpunga. Aammalu aggerpunga isiminngaanniit. Aamma aajukua inuit marluk Nuumminngaanniit aggersut isip siulersuisuini Kristian Josefsen siulittaasup tullia taavalu Anne Marie Hansen allatserput. Uanga tassani isimi siulittaasuuvunga. Isi tassaavoq tappiitsut isigiarsuttullu nunatsinni peqatigiiffiat 2013-imi aallartissimasoq. Taamaattumik inuusuttunnguuvugut, inuusukkaluaqaluta kisianni isigiartorujussuuvugut ilaatigut, taamaattumillu tamaviaartarluta ilaanni. Suleqatigiinneq aallartereernikuuvoq. Isilli peqatigiiffilli aallartimmat naalakkersuisoqarfiit taavalu aamma Dansk Blindesamfund Danmarkimiittoq suleqatigineqartareersimavoq. Taavalu massakkut Tilioq maani pilersoq, allaffeqalersoq. Pilluaqquarput isiminngaanniit neriulluta suleqatigiinneq taanna aallartereersimasoq pitsaasoq ingerlaqqiinnarumaartoq. Neriuuteqartorujussuuvugut taamatut allaffeqalernissinnut aammalu ikani pissassarfeqalerneranut neriulluta innarluutilinnut tamanut nunatsinni iluaqusersuutaajumaartoq annertuumik. Allaffeqalernissinni maani pilluaritsi. Aluu tamassi. Tilioq, ens bedste ven. Tilioq, som også kan fortolkes som sendebud. Det navn kan man ikke bestride er velvalgt til en institution, som skal arbejde for at fremme rettigheder og interesser for personer med handicap og deres pårørende, samt rådgive og vejlede personer med handicap om deres klageadgang og sikre, at de bliver hørt i sager, der vedrører dem. Jeg er ikke i tvivl om, at som Grønlands første handicaptalsmand, ja faktisk verdens første og eneste officielle nationale handicaptalsmand, så er valget af Christina Johnsen med hendes stærke engagement for de svagere borgere i samfundet et godt valg. At Christina så er uddannet jurist og har en bred og solid erfaring inden for retsvæsenet, det gør ikke valget mindre godt. For personer med handicap har netop brug for en, der har kendskab til, hvor dårligt de ofte er stillet, når det kommer til retslige processer, afgørelser, og som kan kæmpe for, at disse tilstande bliver væsentligt forbedret. Jeg har for eksempel et frisk eksempel fra sidste uge, hvor en ung udviklingshæmmet kvinde var tilsagt til et retsmøde i forbindelse med en sag om seksuelle tilnærmelser foretaget mod hende, da hun var bosiddende på en institution. Til dette retsmøde havde den unge kvinde hverken bisidder eller værge til at støtte hende og tale hendes sag på værdig vis. At dette retsmøde i det hele taget blev gennemført, siger vist ret meget om de nuværende tilstande med manglende retssikkerhed over for denne gruppe af samfundsborgere, hvoraf mange ofte psykisk ikke er alderssvarende. Vi fra Inorat er stolte over, at intentionerne med vores forenings opstart i 2013 for at sætte personer med handicap på dagsordenen i det landspolitiske og kommunale system er lykkedes. Ikke mindst at gøre opmærksom på deres rettigheder og forbedringer af deres forhold og mulighederne i det grønlandske samfund. At vi i løbet af de 5 år, der er gået, blandt andet har været med til, at der er sket en del lovgivningsmæssige forbedringer for personer med handicap, og ikke mindst har vi været med i processen til, at der nu her på forårssamlingen 2018 skal vedtages en ny Inatsisartutlov om støtte til personer med handicap, og at vi i eftermiddag skal til officiel indvielse af Pisassarfik, det landsdækkende handicapcenter. Og lige nu står vi her og er med til åbningen af Tilioq, handicaptalsmandens kontor. En handicaptalsmand, som vi ser frem til at få et meget konstruktivt samarbejde med. Og jeg har medbragt en lille gave, som forhåbentlig viser vores respekt for Tilioq, funktionen, navnet og logoet. Og til slut vil jeg ønske os alle tillykke med, at personer med handicap formentlig går en god fremtid i møde. En, to, tre. Hurra! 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 Vil du komme og få din gave, Christina? Værsgo. Tak for de fine ord. Tak fordi du kunne komme. Selv tak. Tak for den fine gave. Jeg havde ikke forventet noget. Tusind tak. Uatta pilluaqqussitseqalaassaanga naatsunnguamik. Kommunalbestyrelsi sinnerlugu nuannaaruterisorujussuarput Naalakkersuisut aalajangersimagassi innarluutilinnut oqaaseqartartoq tamaani Qeqqata Kommuniani inissinneqarnissaa aamma tulluartuuvoq una centeri ammarneqartussaq, taamaalilluni imminnut qanillutik suleqatigisinnaaniassammata. Tassa maluginikuuarput meeqqat illersuisoqalernerata kingorna meeqqat atugarisaat ammanerujussuarmik eqqartorneqalernikuupput qujanartumik aamma politikkikkut aamma naatsorsuutigaarput innarluutillit taamatut illersuisoqalernermikkut ersarinnerulissasut illersorneqarnerat taamaallutik aamma politikkikkut innarluutilinnut tunngasut suliat eqeersimaarfigineqalernerulernissaat soorlu meeqqat assigalugit naatsorsuutigaarput. Tuuti illit aamma meeqqat imaluunniit toqqatserpunga innarluutillit oqaaseqartartussaatut imaluunniit illersuisussaatut toqqarneqarninni pilluarit aamma qularutiginngilarput toqqarneqartoq eqqortoq toqqarneqarsimasoq aamma isumaqarpunga innarluutillit isumalluarfissaqartut Tuutimik illersorneqartalernissaminnut isumalluarfigaatsigit pilluarillu. Qujanaq, taava kommuniminngaanniit tunissuteqalaartussaavugut, kontussinnut taakkua ikisussaapput siakkit ittanngavallaalernikuummata, siakkimik nassanngilanga kisianni naatsorsuutigaarput ulluni qaninnerni kontussinnut taakku aningaasat nakkassasut. Nammineq ilissi pisiniutigiumaarpasi atorfissaqartitassinnut. Qujanarlu. Uanga Christian Josefsenimik ateqarpunga, tappiitsuuvunga, Nuumminngaanneerpunga. Oqaaseqalaarniarpunga annikitsunnguamik. Pilluaqqorusuppassi maani sulisut maangalu peqataasut pilluaqqorusuppakka kusanartumik pisoqarmat oqaluttuarisaanermi soorlu aatsaat innarluutillit aatsaat takuneqalersut. Qujanarlu ini manna pinngorsinnaasimammat maani nunami. Uanga tappiitsuuvunga massakkut ukiuni 14-ini. Ilungersortarsimavunga Suliniuteqarusullunga nunatsinni innarluutillit tappiitsullu assut tusaaneqartikkusullugit. Taava qujanartumik manna anguneqarsimavoq siunertarisarsimasara nunatsinni innarluutillit ersarinnerusumik ikiorneqarlutillu tusaaneqartarnissaat ukiuni aggersuni. Qujanartumik massakkut pisoqarpoq siunissami qaamasumik innarluutilinnguanullu maani nunami periarfissaq pitsak qaamasoq pinngormat nuannaarpunga. Taava aamma nunatsinniittut tappiitsut innarluutillit allat pilluaqqorusuppakka periarfissaqalermata maani nunami isumalluarnartumik. Oqaatsikka takunaarnianngilakka, sulisussannguit siunissami pilluaqqorusuppakka, atuisussallu tamaasa pilluaqqorusuppakka. Qujanaq. Uanga Rebekka Petersenimik ateqarpunga. Kalaallit Nunaanni innarluutillit peqatigiiffiata kattuffiani aningaaserisuunertut maanga qaaqquneqarama orniguppunga. Sinerissatsinni innarluutilippassuit periarfissaqarsimanngitsut annerusumik eqqarsaatigalugit nunaqarfimmi taamatut inuuniarnermikkut akimmisaaruteqartartorpassuit suli maannamut taamaattoqarmat. Innarluuteqalernikuulluni sualummik nunaqarfimmi inissisimasuulluni akimmiffissarpassuit imaannaanngitsut aqqusaarneqarsinnaasarput. Taamaattumik massakkut periarfissarissaalernerput qaamasumillu isigisaqalernerput assorujorujorujussuaq attortinnarlunilu qiimmaallannarpoq. Neriullunga atorluarlugulu pissarsiffigineqarluartarumaartut inuuniarnermikkut taavalu inuuniarnerup tungaatigut aqqutissiuunneqartarnissamikkut angusarissaartarumaartut taavalu qanoq, qaamasumik isigisaqalernertik qaamaninngortikkumaarlugu. Aamma imaannaanngitsorsuummat sualummik peqqittooriarluni innarluuteqalernerup kingunerisaanik akimmiffissarpassuit inuuniarnerup tungaatigut imaannaanngitsorpassuit aqqusaarsimavakka ukiut uani 1979-iminngaanniilli taamatut inissisimalernermut kinguneranik. Neriullunga angusarissaarluta siunertarpoq qaamasoq tapersersorluarlutigu sinerissami peqatigiiffippannguit kattuffitsinnullu immersuillutik, qanoq pissarsiaqaataalluarumaartut taavalu qanoq nalulerpara qanoq oqarneq. Neriuqaanga pilluaritsilu tamassi Kalaallit Nunaat sineriaani innarluutilinnik qitornaqartuususi, innarluutilinnik ilaqutaqartuususi, periarfissaq qaamasorujorujussuaq tikipparput, soorunami 2000 ingerlalermata 1900 qimassimagatsigit massakkut qaamanissaarsuarmik misigisimavunga uanga isigisaqarlunga. Qujanarlu pilluaritsilu tamassi. Minutsit 22 ingerlaneranni ippassaq pisimasumik takusaqarpugut, tassalu innarluutillit illersuisuata allaffeqarfissaata atoqqaartinneqarnera, taannalu taaguuteqarpoq Tilioq. Tassa taanna ippassaq ualikkut atoqqaartinneqarpoq. Kisianni aamma imaak ulloq qeqqariartornerani atoqqaartinneqarpoq. Taavalu aamma ualikkut pissassarfik tassa innarluutilinnut sullissivissaq taanna ammaanersiorneqarpoq. Taanna ullumikkut samminikkallalaassavarput tassa piffissaalatsilaarneq pissutigalugu tullissaanimmut toqquinnarallarumaarparput aamma pissassarfiup atoqqaartinneqarneraninngaanniit immiussaqarnikuugatta. Unali Tilioq taanna sammissavarput maangalu iserluaqqussavara Tiliumi suliffeqalersoq aammalu innarluutillit illersuisuattut atorfineqqammersoq Christina Johnsen tamassa. Qujanaq. Atorfittaaq pilluarit. Qujanaq. Tassa Tilioq taanna oqaaseq immaqa amerlasuut qanoq isumaqarnersoq tusarsimagunanngilaq, kisianni uani nassuiaatigineqartutut tassa oqariartortartutut imaluunniit aamma oqaaseqartartutut immaqa taaneqarsinnaavoq, kisianni aamma Facebookimi ilissi quppernissinni nassuiaataani ilaatigut aamma taaneqarsinnaavoq Ikinngut, tassa taanna taaguutigissavaa taanna Tilioq, ila allaffeqarfissi sumiittormaa una? Tele-Post qulaani allaffittaarpugut, tassa immaqa forsikringi tassaniinnikuupput qanga qanga. Kisianni tassa majuartarfikkut imaluunniit elevatorikkut qummut majuartoqarsinnaavoq. Tilioq tassa taanna suliffissaq taaguutigivaa, kisianni illit innarluutillit illersuisuattut tassa taaguuteqarputit, ila qallunaatoorlugu talsmand tassami. Taanna qanoruna atorneqartussaasoq illit atorfittaat? Siullermik oqaatigerusuppara pingaartissimallugu atimik nassaarniarnitsinni qaamanerusumut ingerlariaqqinnissamut isumaqarnissaq taanna kissaatigalugu. Una qimakkiartuaalaarlugu nallinnartut annaffissaqanngitsutut pajaat taamatut oqariartuut taanna qimakkiartorusullugu ujartorsimavarput ateq tulluarnerulaartoq siunissaq qaamasoq orninniarlugu naleqquttuunasorusimavarput taanna ateq Tilioq atussallugu. Kisianni tassa suliassarivakka siunnersuisinnaaneq soorlu inatsisitigut soorlu kommunimi suliarineqarsimasut eqqunngitsumik soorlu sullinneqarsimaguni uagutsinnut saaffiginnissuteqarsinnaavoq paasiniaalluni maalaarfissaq sunaava. Uagut toqqaannartumik maalaarfiunngilagut imatut, kisianni siunnersuisinnaavugut ingerlaqqiffissaq sumiinnersoq. Tassa imaappoq maalaariartortarfiunngikkaluarlusi kisianni tamakkununnga assigiinngitsunut aamma maalaarutit taangaanneqarsinnaasunik suliassaqartarsinnaasussaavusi, kisianni taakku pisinnaatitaaffii illersorniarlugit. Tassa siornatigut taamatut immaqa nunatsinni pisinnaatitaaffinnik innarluutinnut tungasunik suliaqartoqarpallaarsimagunanngilaq imaluunniit qanoq? Peqatigiiffiit assigiinngitsut soorunalimi aamma suliniuteqarsimapput aamma inuit pisinnaatitaaffii immikkut aamma imaat ingerlatitsinikuupput. Kisianni ima ersaritsigisumik, ima toqqaannartigisumik inuit innarluutilinnut tunngasunik siornatigut susoqarnikuunngilaq. Oqaatigerusuppara naak maalaarfiunngikkaluartugut imatut toqqaannartumik siunnersuisinnaanissarput taanna qanoq sulissutigissavarput. Kisianni saaffiginnissutit tamaavisa tusaaniartarpagut. Aamma misissortussaagatsigu aporfiit suugajunnerusut ajornartorsiutit suuppat maani nunatsinni. Illit ilinniakkatigut tassa assigiinngitsunik tunuliaqutaqarputit, politiiusimavutit, kingornatigut aamma inatsisilerituumut ilinniarsimavutit, taamatullu aamma sulisimallutit. Uani ammaanersiornermi tassa aamma taatsiarneqarpoq taakkununnga innarluutilinnut sullissiniarnermi inatsisinut tunngasut sammineqallattaartartorujussuussajunnarsisut illillu aamma ilinniakkannut attuumassuteqartarsinnaasut. Tassa illit oqarsinnaavutit taamatut sullissinissamut sakkussaqarluareerputit ilinniakkatigut. Tassa inuit ilaat isumaqartarput inatsisilerituut inatsisit tamavimmik nalunngittaraat. Kisianni taamaanngilaq. Kisianni ilikkartarpagut aqqutissat suut ujartussanerlugit, paasissutissat assigiinngitsut piniarlugit. Taamaammat ilinniagaqarnikuunerma soorunalimi iluaqutigivaa taamatut ilinniarnikuunera. Aamma inatsisit amerlapput innarluutilinnut tunngasut aamma assigiinngitsorpassuarnik aamma tunngasut, førtidspensioniusinnaapput inatsisit taakkua, revalideringit, taavalu aamma suliffeqarfinni assigiinngitsut. Aamma allaat byggereglement, tassanaartornermut. Ja, tamakku tamaasa aamma misissorsinnaanissaannut aamma qanoq sakkussaqarpunga. Assersuuteqalaarutta uani ilanngutassiannguami Benny Kokholm oqaaseqarpoq, tassa taannaavoq peqatigiiffik Inooqat tassani siulittaasoq. Tassa taanna peqatigiiffik Inooqat tassaavoq inuttut ineriartornikkut kinguarsimasut peqatigiiffiat. Taassuma Benny oqaatigivaa ilaatigut maannakkut tassa illersuisoqalernikkut illersorneqarnissaanut taakku sakkussaq ammaanneqarmat imaluunniit sulisussaq ammaanneqarmat nuannaarutigalugu. Taava assersuutigivaa ungasinngitsukkut pisimasoq soorlu arnaq ineriartornermigut kinguarsimasoq, kinguaassiornikkut tassami qanoq kanngutsaatsuliorfigineqarsimammat eqqartuussivimmi taanna suliaq ingerlanneqarmat illersuisoqaraniluunniit imaluunniit nakkutigineqarluaraniluunniit tassani suliaq ingerlanneqarsimasoq. Soorlu taamaattunut illit qanoq akuutigisassavit suliassanut? Soorunalimi aamma uanga tupappunga taamatut tusagaqarlunga, kisianni nassuerutigisinnaavara aatsaavissuaq taamaattoqalinngilaq. Eqqartuussivimmi aamma sulinikuuvunga aamma taakkua takusarpagut. Inatsisini ersarissumik allaqqavoq paragraf 333-mi. Arlaatigut taamatut pineqartissimasoq aamma innarluuteqanngikkaluaraanni pisinnaatitaaffeqarpoq illersuisoqarnissaminut. Aamma allaqqavoq inatsisini politiit pisussaasut taamatut nassuiaasissallutik pisinnaatitaaffeqartoq illersuisoqarnissaminut. Kisianni tupigisorujussuuvara aamma taamatut naammassineqarsimasoq immaqa iluamik paasinagu susoqarnersoq qanorlu suliaq ingerlanersoq, taakkua aamma misissorneqassapput ersarinnerusumik aamma isumaqarpunga allaat politiskolertut aamma paasisariaqarpaat inuit pisinnaatitaaffii sumiinnersut. Taavalu aamma eqqumaffigineqartussat assigiinngitsut eqqumaffiginerulernissaat taakkua sulissutigisussaavagut. Tassa naatsumik oqaasigalugu illit illersuisut taamatut sulilernikkut tamakkua erseqqissaatigineqarnerulissapput soorlu illersuisoqarnissamut tunngasut aammalu inatsisinut tunngasunik suliaqartoqartillugu pisinnaatitaaffinnut tunngasut. Oqaatigissavara kisianni suliat ataasiakkaat, soorlu saaffiginnittoqaruni kommuni imatut pivaannga, taava uanga pisussaanngilanga kommuni sianerfigissallugu, aalajangiussarsi allanngortissavarsi. Taamaasiorsinnaanngilanga kisianni nassuiaattussaavara pineqartoq sumut ingerlaqqissinnaanersoq, qanorlu aamma inatsisitigut sullinneqassanersoq, pisinnaatitaaffii suunersut, maalaarfissaq suunersoq. Tassa uani aamma ammaanermi oqaasigineqartutut sulinersi tassa aatsaat aallartilerpoq, nutaajusorujussuuvoq, kisianni aallarnisareernikuuvusi, piareersangaatsiarnikuuvusi, aamma oqaasigineqarpoq uani pissassarfik aamma taatsiagarput taanna ippassaq aamma ammaanersiorneqartoq. Taanna ilissi allaffeqarfissi kitaatunginnguaniippoq ungasippallaarani illorsuaq nutaaq. Tassunga qanoq qanitsigisumik suleqatigissavisi, imaluunniit suleqatigissavisiuk? Tassa ulapittorujussuunikuuvugut tamatta ammaanissatsinnut, aamma suli ulapippugut, atorfinitsitsinerit aamma ingerlapput, kisianni massakkumut imatut qanimut naapittarpugut, soorlu tallimanngornikkut ullaakkorsioqatigiittarpugut, aamma pilersaarutaavoq akulikitsunik naapittarnissagut, ingerlariaqqiffissagut, taavalu aamma inuiaqatigiit akornanni aporfiusinnaasartut oqallisigisassallugit. Tassa suleqatigiinnissarsi taanna qularnanngilaq, Tilioq pissassarfillu immikkooraluartut inissisimaffimmikkut, kisianni suliaqarfisi taakku tassami assigiikannermata taamatut oqarsinnaagaanni suleqatigilluartussaallutik naatsorsuutigivat. Qanoruna allaffeqarfissinni tassami sulisoqartigisussaava, tassa oqarputit aalorfinitsitsinerit tamakku allat suli ingerlatillattaallugit? Tassa ungasinngitsumi marsip aallaqqaataani atorfinitsinneqassaaq projektmedarbejdereq. Tassa projekteeqqat assigiinngitsut qanoq piviusunngortinnissaat massakkut, qanoq sammisaqarpunga, emnit assigiinngitsut sammivakka, soorlu psykiatri, arbejdsmarked assigiinngitsullu sammivakka massakkut. Taava kisianni taakkua ilusilersorluarnissaat iluamik marluulluta taakku sammissavagut. Taavalu taassuma saniatigut pissarsiorpugut tusagassiuutitigut sulisinnaasoq, tassa informationsmedarbejder, qinnuteqartoqarsinnaavoq marsip arfernata tungaanut. Tassa suliffissinni arlaqartussaavusi, taanna qularnanngilaq. Ippassaq una aamma ammaanermi tassa illit oqaaseqaruit eqqaatsiakkit soorlu taakku Issialunnut kaassuartakkani atuisut isersimammatami Elisa taava aamma ikiuussimasoq. Tassa aamma innarluuteqartunik taamatut qanimut suleqateqallattaalereerputit taamatut. Soorunami tamakkua aamma paaseqarluarfigisarsimassavatit sullinneqarnissaannut tunngasut. Ja. Tassa iluaqutigisorujussuuara Elisa taamatut ikioriartortaraminga. Taavalu aamma immitsinnut immersueqatigiittorujussuuvugut assigiinngitsunik. Soorlu ullaaq ippassaq anorlerpoq apivoq. Ullaaq isernissaq pilerpoq. Rampe nivassimanngimmat. Ila. Immaqa taakkua eqqarsaatigineqarneq ajoraluarput. Kisianni misigivunga massakkut suaarpassuit eqqumaffigisalerlugit, aporfeeqqat. Taavalu aamma inuit ilaat innarluutillit nipaattumik inooqataapput nipituuliorutigineq ajornartorsiutigisartakkatik. Ilai aamma soorlu angalaniaraangamik. Kangerlussuakkoorniarunik timmisartumut allamut ilaaqqinnissaat taanna aamma aporfigisarpaat taamatut kørestolerunik. Assigiinngitsorpassuupput ulluinnarni malugineq ajukkagut. Taakku tassami misigivunga aamma immersorneqartorujussuullunga paasissutissanik tassani Elisaminngaanniit. Tassa qularnanngilaq suliassaaleqinavianngilasi maannakkut aallarnisarlualeruttorassi. Ja. Naggataatungaatsigut nammineq qanoq arlaatigut Tilioq aammalu illit innarluutilinnut illersuisutut sulilersaallaatut, innarluutilinnik ilaqutaqartunik imaluunniit arlaatigut attuumassuteqartunut qanoq oqaaseqarusussinnaaviuk? Tassa saaffiginnissinnaavusi massakkut suli internettikkut nittartagannguarput naammassilluanngilaq, ilusilersorneqarujoorpoq utaqqiisaasumik aamma ingerlatiinnarnissaa naatsorsuutigivarput Facebookimi Tilioq alakkarneqarsinnaavoq. Tassuuna aamma paasissutissat e-mailit, telefonit assigiinngitsut ersaripput. Tusaarusuppassi aamma aporfiit suunersut paaserusuppagut. Tassa kivitseqatigiinnissaq taanna neriuutigisorujussuuara, uanga kisima nipituuliussannginnama suleqatigiilluta taanna naatsorsuutigivara. Christina Johnsen, innarluutillit illersuisortaavat, qujanaq piffissaqarfigalutit maanga pulaalaarsinnaagatsigit, sulilluarisi. Qujanaq. Aallakaatitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput, una aallakaatitaq marlunngornerup ualiaani toqqaannartumik aallakaatinneqarpoq. Aallakaatinneqaqqissaaq sisamanngornermi unnukkut arfineq-pingasut qeqqa kiisalu tallimanngornermi ullaakkut qulingiluaninngaanniit. Tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit. Yes.